sarik jorani hambai sini joto kokborok channel sini media rokno tini singoro ani सरकारी office ni chamber no kaisa press meet maklaika norok jotono saimano chini media bai takuk song khana angkha chini kokborok sal hunjago niakaba phil bruisisni 47 years Tripura hapang bai kosijak mani kokborok chini language no o sal no sung khatung khajani bisingtui chini TTADC bisi brum brum khlaimani ahaino sung khana busung khlainai puilao chini sambutang nai thik yakli academy ni garani simi aron simi sung kaisa himbotok resamung musumung chini students rok guardians rok officers rok no jotono tuinai kaisa himbotok himlainai himboto himinai aron simi himboi dokmali hati tei khlainai kumpui chini school gana tei khaisung noai ekengo holo phainai sini a himbotok painai oro okok satai klaio je o je himbotok paimani pore oro chung kabangma chini chief guest of honor tai chini officers robo kokborok salno tuyi sini kabangma je chung bisi brum brum khai phaimani ba kokborok chung tini 47 bosorni pore chung busuk jorti kokborok manmani pore chung kokborok develop mungkha kokborok chini mani kokno chung busuk joratui chini haste hapang ingya khaiba barotha kotor ingya khaiba chini hayung kotorok chini kok thaino chung busuk jorti develop khai mankha aborno tui nai chung chini nograi rongni bukuktui pongni khuktui chung khanalainai aboni bisingo bo chini kabangma chini chrai rokno bishas kai students rokno nini quiz pratijogita wngkha kheladula wngkha aborokno bo chung khana borom ya forman bisingtui chung prize bo rijangnai ama haikeno khanani chini kokborokni sal chung khana palainai aboni bagui nongni bisingtui o gana gini ni chini khajani takuk te bukuk songno khanani phungni 7:30 7:30 minute jotono no chini tamo student ndi chini jara guardians rok jara chini kok mani kok no hamjaknai rok no chengbai baksa khana o himbotogo himpaina bagui nongni bisingtui ang kobogo as a EM education and kokborok department